Суинаг стоматологтӕ араст вӕййынц республикӕйы дӕрддзӕф районтӕм. Сӕ балцы сӕйраг нысан цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс ракӕнын. Уыимӕ ма лӕвар. Джиголаты Эдуард фӕсивӕдон форум Машук-ы рамбылдта грант. Ныр бакусдзӕн стоматологическое здоровье, зӕгъгӕ, проекты райрӕзтыл. Хӕххон хъӕутӕ Джиголаты Эдуард бабӕрӕг кӕны фӕлтӕрдджын специалисттимӕ. Мобилон стоматологийы лӕггӕдтӕй ныридӕгӕн спайда кодтой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Хъӕуы амбулаторийы уыцы-иу рӕстӕг уыйбӕрц пациенттӕ рагӕй нӕ уыд. Хӕтӕлдоны цӕрджытӕ сӕ дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ ӕрбацыдысты дохтыртӕм. Специалисттӕ ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуӕй. Хӕтӕлдоны мидӕг арӕх ахӕм хабӕрттӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ нын мӕнӕ лӕвар чидӕр цыдӕр скӕна, мӕнӕ нӕ зӕрдӕ барухс уа. Фӕлӕ абоны фӕлтӕртӕй мӕнӕ нӕм абон чи цы уазджытӕ ӕрбацыди дохтыртӕ, уыдонӕй нӕ зӕрдӕ тынг барухс и. Ӕмӕ сын зӕгъӕм, нӕ хъӕуы номӕй стыр бузныг. Лӕвар ӕртӕккӕ никуы ницы и. Мӕнӕ горӕттӕм йеддӕм ацӕуынмӕ очередь фӕлӕууӕм. Ам та нӕ тӕккӕ фарсмӕ. Ӕмӕ стыр бузныг. Ну, нӕ сӕртӕй сын ныллӕг кувӕм. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Цойты Мурат уазджыты бынаты сбӕрӕг кодта. Ӕрыгон специалисттӕ фыццаджыдӕр уынынц карджын адӕмы. Горӕтмӕ ссӕуын зын кӕмӕн у, уыдонӕн, уыимӕ ма арӕх сӕ дзыпп кӕмӕн нӕ фӕамоны, уыдон дӕр. Бирӕтӕн сӕ бон горӕтмӕ цӕуын нӕ вӕййы, сӕ дӕндӕгтӕ сдзӕбӕх кӕнынмӕ сӕм дохтыртӕ сӕхӕдӕг ӕрцыдысты. Ӕмӕ сын тынг стыр хорздзинад кӕнынц, дзӕбӕх сын кӕнынц сӕ дӕндӕгтӕ. Стыр бузныг уӕд нӕ хъӕубӕсты стыр бузныг уӕд. Дохтыртӕм хъӕумӕ фӕсидыны хъӕппӕрис рахаста Джиголаты Эдуард. Ацы хъуыддаджы фарс рахӕцыдысты форум Машук-ы дӕр. Йӕ гранты аргъ 400 000 сомӕй самал кодта мобилон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ хостӕ. Йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты йӕ хӕлӕрттӕ дӕр. В нашей команде на данный момент около Нӕ къорды ныртӕккӕ ис 105 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн хорз специалисттӕ ис. Алы балцмӕ дӕр нӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнӕм. Хъӕугӕ специалисттӕ сӕмбырд кӕнӕм иумӕ. Суинаг стоматологтӕн ӕххуыс кӕнынц фӕлтӕрдджын дохтыртӕ дӕр. Врачи, которые уже работают около Нӕ ахуыргӕнджытӕ 5-6 азӕй фылдӕр чи кусы, уыдон нын амонынц ӕмӕ афтӕмӕй мах дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Уыдон нӕм сӕ хъус дарынц, цӕмӕй мах дӕр рӕдыд ма скӕнӕм. Проекты сӕйраг нысан у ӕрыгон дохтырты ӕмӕ ординаторты фӕлтӕрдзинад бӕрзонддӕр кӕнын. Мобилон стоматологи уыд Ӕрӕфы районы хъӕуты, дарддӕр рады Алагиры районы цӕрджытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.